Хӕдтулгӕты ӕрлӕууӕн бынӕтты уагӕвӕрд афӕдзы райдианӕй нӕ сӕххӕст кодтой 3500 шофыры. Сӕ хӕдтулгӕтӕ эвакуацигонд ӕрцыдысты. Уый тыххӕй фехъусын кодта фӕндаггон службӕйы хицӕн батальоны командыгӕнӕг Кокойты Марат. Сӕрмагонд лӕууӕн бынӕтты фӕндаггон фӕткмӕ барадхъахъхъӕнджытӕ кӕсынц ӕппынӕдзух. Уӕвгӕ хӕдтулгӕты нымӕц дӕр афӕдзӕй-афӕдзмӕ рӕзы ӕмӕ сын хъӕуы ног ӕрлӕууӕн бынӕттӕ скӕнын. Горӕты администрацийы сӕргълӕууӕг Милдзыхты Вячеславы ныхӕстӕм гӕсгӕ, цӕрджытӕ уавӕры тыххӕй хъаст кӕнынц, бирӕтӕ сӕ транспорт ныууадзынц фӕндаджы кӕрон ӕмӕ фӕзилӕнты. Уый бынтон хорз нӕу, арӕх фӕндаггон фӕткмӕ гӕсгӕ закъоны сӕрты ахизынц. Уый тыххӕй инспектортӕ аразынц рейдтӕ, бахъӕуы сӕ бафидын ивар, уыимӕ эвакуаторӕн дӕр 3000 сомы чысыл цухӕй. Хотелось бы призвать всех автолюбителей не оставлять свои машины под знаками, запрещающими остановку, стоянку транспортных средств, на инвалидных местах, в местах остановки общественного транспорта и на перекрестках, чтобы не создавать ни аварийных ситуаций, ни проблем как другим участникам дорожного движения, так и себе в частности.